Nyob zoo rau txhua tus na. Tus no ntag yog tus ntxhais uas raug ntaus nyob rau ntawm lub tsiab peb caug Xeev Khuam uas nyob rau teb chaws Nplog na. Txaus hlub kawg thiab yom, nws kuj zoo nkauj thiab. Cov tus txiv yeej khib khib los nws yeej zoo nkauj thiab tiam sis sab zog lawm, tsis yog sab zog, sab dhau lawm, yeej txaus hlub kawg nkaus thiab. Qhov teeb meem mas kuj tsis paub thiab los tus poj niam tias poj niam tos tus poj niam cov hais tias poj niam thiaj yog, tus txiv neej tias tus txiv neej thiaj yog. Muab hais lo lus tag nrho hais tias sawv daws yeej muab thaij tso saum YouTube, tso saum Facebook, tso saum TikTok coob kawg nkaus tab sis qhov teeb meem tiag tiag tshwm sim los ntawm ob tug mas yeej tsis tau muaj leej twg paub txog los yog tias leej twg paub txog no los qhia kom tuaj sawv daws nkag siab tias yog tim leej twg tiag tiag. Li ntawd